Tervitus, olen Raido Puust ja ma jätkan selle videoga nüüd Revit'i tarkvara näitel, kuidas ma saan siin tehtud modeli üle kanda Simulation CFD tarkvarasse, et seal teha lisaseadistused, nii et ma saaksin näiteks vaadata mingit hoonete gruppi tuulekanalis. Esmalt aga on oluline, et kui ma saadan infot CFD tarkvaradesse, siis ma saadan sinna olulist infot ja mul ei ole väga vaja suurt detailsust. No näiteks peensusteni modelleerida välja aknaid, uksi, juhul kui ma tahan lihtsalt simuleerida õhuvoolusid väliskeskkonnas. Seega olen ma ka siin näites loonud väga lihtsa hoonete gruppi, kus ma Revit'i töövahenditest kasutan taas massi töövahendid, ehk siis ta on selline kontseptsioonmudel. Seega ma peidan liigse info ära, mida ma olen kasutanud referentsmaterjalina või siis lihtsalt oman koopiat lihtsamal kujul enda hoonete grupist. Võtan Visibility Graphics ja Imported Categories, mul on siin alus graafika, mille ma peidan ära. Simulatsiooni tarkvarasse ülekandes, teades, et ma hakkan simuleerima õhuvoolusid väliskeskkonnas, on mõistlik juba Revit tarkvaras paika panna ka väliskeskkonna piirid. Nii nagu ka varasemalt olen rääkinud, siis need väliskeskkonna piirid võiksid olla 2-3 korda suuremad meie hoonete ümber moodustuvast perimeetrist. Ja seda siis nii kõrguslikult, 2-3 korda kõrgem siis hoonete kõrgusmärgist ja ka pealt vaates siis laiuse pikkuse lõikest, circa 2-3 korda suurem see ala. Ja ma olen lisanud selle lihtsa massielementina jällegi. Lisaks sellele ma olen pannud ka siia alla maapinna ja selle maapinna ma olen loonud jällegi massiobjektist, millel on mingi kõrgus lisatud. Kui palju täpselt see ei ole oluline, aga kui ma vaatan enda hoonete gruppi näiteks külje peal, siis mõistagi see nii-öelda maapind on hoonete aluspinnaga tasa. Kui see on tehtud, siis ma alustan mudeli saatmist simulatsiooni tarkvarasse. Lähen Add-ins peale ja klikin Launch Active Model. Simulation CFD tarkvara käivitub, aga enne kui ma näen selle kasutajaliidest ja alustatakse mudeli eksportimist, ma saan nüüd luua nii-öelda disaini stsenaariumi. Ehk siis teisi sõnu, nagu me hiljem ka näeme, meil võib olla Revitis modelleeritud mitu erinevat lahendust, et leida see optimaalne lahend. Seega me simulatsiooni tarkvaras kasutame ka mõistet stsenaarium. Ma hetkel ei hakka neid vaikimisi nimetusi ära muutma, ma näen, et study name kannab nimetust seda sama, mida ka mu Reviti projekti fail. Ja seejärel on design name, on design 1 ja scenario on scenario 1. Lisaks ma näen ka study pass, ehk siis kuhu antud hetkel simulatsiooni failid luuakse. Ma võin klikkida siin open nupul ja luua näiteks alamkataloogi, et täpsustada paiknemist. CFD, Select Folder, täiendatakse ka vastavat rada. Seejärel, kui ma alles loon oma esimest stsenaariumi, ei ole oluline minu jaoks hetkel alumine osa ja ma klikin lihtsalt Launch nupul. Nüüd käivitatakse Simulation CFD kasutajaliides täiel määral ja alustatakse ka mudeli ülekandmist. Mudeli ülekandmine koosneb mitmest erinevast etapist. Muuhulgas on üldjuhul simulatsiooni tarkvaradesse ja ka siis CFD tarkvaras sisse ehitatud erinevad pindade optimeerimise töövahendi. Kuna jah, arvutussimulatsioon tähendab seda, et vaadatakse erinevaid parameetrid ülekantuna erinevatel pinnaelementidel, siis omab tähendus see, et kui palju meil neid pinnaelemente on, kui pisikesed need on ja kas teatud võtmes väga pisiksed elementid võib kokku sulatada või üldse ära kustutada. Ja selleks on siis mis tahes kommerts CFD tarkvaradesse sisse ehitud erinevad pinnaelementide optimeerimise töövahendid. Ja mis juhtus ka praegu oli see, et mudelit analüüsitakse ja leitakse, et on selliseid väikeseid objekte, mida saab siis eemaldada ilma, et mudel kaotaks pidevuse, mida võib siis turvaliselt ära kustutada. Hetkel on meil väga lihtsa mudeliga tegemist, nii et neid pinnaelemente, mida võib eemaldada, on ainult üks, nii et ma klikin Remove peal. Seejärel toimub omakorda import mudeli optimeerimine, luuakse uus mudel sisuliselt ja ma võin nüüd selle akna sulgeda. Esialgu mulle võib tunduda võõrana see pilt, mida ma näen, aga teiselt poolt on see loogiline, sellepärast, et Reviti tarkvaras ma ju tegin enda hoonete gruppi ümber massiobjekti, mis on põhimõtteliselt kinnine objekt ja millega ma hakkan tähistama nii-öelda õhuruumi. Aga antud tähenduses, kui mudel on importitud nüüd CFD tarkvarasse, on ta läbipaistmatu. CFD tarkvaras tuleb järgida kindlat sammude loogikat selleks, et me jõuaksime edukalt arvutuseni või arvutuse käivitamiseni. Esimese sammu me juba tegime ja need sammud põhimõtteliselt ongi reastatud järjekorras setup ribabaani peal ja tahvel setup tasks. Esimene samm oli Geometry Tools, kui ma klikin siin, ma näen tuttavat dialoogi, aga hetkel, kuna see samm
on läbitud, ma sulgen ka selle. Järgmise sammuna me peaksime panema peale enda objektidele materjali. Materjalidega me muu hulgas määrame ka ära, et kus on meil see õhuruum ja millised objektid osalevad nüüd selles õhuvoolus. Antud juhul on õhuruumiks see kõige välimine kuubi. Seega ma saan teha hiirega vasaku kliki ja seejärel klikid omakorda siin edit-nupul, aga võin minna ka üles riba peale ja materials. Tahvel omab samuti nuppu edit. Avaneb uus dialog materials ja ma kontrollin, et antud juhul see välimine kuubik oleks type oleks fluid ja seejärel name oleks omakorda õh. Sellega pantakse paika teatud füüsikalised parameetrid. Klikin apply, ehkki otseselt mingit muudatust ei teinud. Nüüd järgmise sammuna ma tahan lisada ka materjali ülejäänud objektidele. Nüüd tarkvara kasutaja liideses ma saan kõige lihtsamini objekti ära peita nii, et ma hoian all control klahvi ja seejärel hiire keskmine nupp klik. Ja see, mis parasjagu hiire alla jääb valikusse, see objekt hetkel peidetakse. Nüüd ma juba näen, et mul on siin kolm hoonet ja lisaks siis ka maapinda esitav objekt. Ma valin üle kõikide objektide ja kuna ma teostan sisuliselt ainult välist arvutust, ehk siis õhuvoolu välist arvutust, seega mulle piisab, kui ma nendele kõikidele materjalidele annan mingisuguse tahke materjali omaduse. Jällegi, kui objektid on valitud, ma võin klikkida nüüd siin üleval näiteks edit nupul ja type materials, nüüd mitte enam fluid, aga solid. Põhimõtteliselt ei olegi oluline, millise materjali ma valin name kastist, mis puudutab siis tahkekeha materjali. Ja? Oluline on see, et type on solid, antud juhul ma jään concrete peale. Ja seejärel klikin apply, mis seejärel on ka materjal lisatud nendel objektidele. Üsna oluline on jälgida seda, mis juhtub meil design study bar peal. Ja see kuvatakse siin vasakul pool. Ma näen, et siin on omaette sektsioon materjal. Ja ma näen ka seda, et mul on hetkel kaks erinevat materjali, on õhk ja on betoon ja kui ma vastava gruppi lahti teen, siis ma näen, et sinna alla kuuluvad nii ja nii mitmed objektid. Sellega ma olen ka materjalide osa lõpetanud ja järgmine samm on juba ääretingimuste defineerimine. Ääretingimused on ingliskeeles boundary conditions ja nagu me ka näeme, jällegi setup tasks tahvli peal on see järgmine samm. Vasakult paremale lugedes. Boundary conditions näol me sisuliselt ütleme või defineerime, millisest servast või pinnalt tuleb õhuvool sisse ja milliselt pinnalt saab ta väljuda. Seega me paneme sisuliselt paika tuule suuna. Ma liigun järgmise sammule, boundary conditions, ja kuna ääretingimused ma defineerin sellele välisele kubikule, mis hetkel on peidetud, siis ma peangi esmalt selle nähtavale tooma. Klikin show all nupul ja ma näen uuesti enda välist kubikut. Ääretingimused üldjuhul õhuvoolu puhul märgitakse ära tahvlipõhiselt. Kui ma korraks peidan enda välise kuubiku, siis minu soov on hetkel see, et see tuul puhub põhjakaardest. Antud juhul on põhjasuund määratud mu selle tahvliga või selle suunaga, Y-teljega. Seega ma uuesti klikin nupul Show All, valin tahvli, klikin jällegi Edit nupul ja nüüd ma näen dialoogi Boundary Conditions. Määran ära Type on Velocity, Unit on meetrit sekundis, Time on Steady State, Velocity Magnitude meetrit sekundites, panen näiteks 28 meetrit sekundis, ehk siis tegemist on sellise meie mõiste stormituulega. Klikin Apply. Nüüd pindadel tekib selline eriline graafiline kujutus juhul, kui ääretingimus on seal defineeritud. Nüüd ma defineerin selle, et mis sihis see tuul nii-öelda puhub. Ja seda ma teen nii, et ma valin nüüd vastastahu, klikin siin Edit ja ütlen, et Type on siin mitte Velocity, aga Pressure. Ja Pressure jätan ma siin 0 väärtusele. Klikin Apply ja sellega on ka see tahk määratud. Seega nüüd jääb üle veel väline perimeeter defineerida, et õh nii öelda ei saaks sellest ruumist teiste tahkude kaudu välja minna. Nendeks teisteks tahkudeks on kolm tükki, mis moodustuvad siin pikema külje ümber. Seega ma valin need kolm tahku ja võtan jälle edit nuppu ja antud juhul on siin siis Type Slip Symmetry ja klikin Apply. Sellega ma olen defineerinud kõik vajalikud ääretingimused ja ma võin enda õhuruumi jällegi läbipaistvaks muuta. Ma klikin siin üleval filtrina volume peal ja nüüd teen parema klõpsu ja võtan siit outline. Nüüd ma näen enda välist perimeetrit, aga ka hooneid. Seega veel kord, selleks, et ma saaksin vaadata, kas siis hooneid või mingid muud objekti, toodet, õhukanalis, ma pean jälgima neid eelnevalt märgitud kolme põhisammu, geometry tools, materials ja boundary conditions. Seejärel ma pööran enda mudelit kasutades shifti ja hiire keskmist nuppu ja võin liikuda arvutus
teenuse juurde, klikides nupul Solv. Kuvatakse dialog Solv, kus ma saan valida, millist arvutust ma soovin läbi viia, kas statsionaarset arvutust, steady state või mitte statsionaarset transient. Antud hetkel me soovime teha steady state arvutust. Seejärel ma saan paika panna arvutuse täpsemad seaded. CFD tarkvarades ja üldiselt optimeerimistarkvarades kasutatakse iteratsiooni mõistet iterations to run. Sellega me tagame mudeli arvutuse teatud aja jooksul või teatud sammude jooksul ja juhul kui need sammud täis saavad need iteratsioonid, siis lõpetatakse arvutus. Me näeme aga ka seda, et nende iteratsioonide numbri suurendamine võib olla mõnel juhul oluline. Nimelt CFD arvutustes me peame jõudma stabiilse lahendini ja stabiilsed lahendid defineerivad erinevad komponendid arvutuse käigus, mida uuendatakse iga iteratsiooni jooksul. Ja kui see number on liiga väike, siis võib juhtuda, et meie tulemused lihtsalt ei ole tõetruud ja me peame edasis arvutuse tarvis seda väärtust suurendama. Aga me ei hakka hetkel tegema seda, sellepärast me veel ei tea seda, kas see on piisavalt suur number või mitte. Nii siis, ma klikin Solve nupul, mis järel teostatakse veel mudeliga lisaseadistused, sõltuvalt mudeli keerukusest, võib see võtta aega, sest sisuliselt toimub nüüd mudeli jagamine väiksemateks elementideks, millelt üleminekuid hakatakse meile siis ühel hetkel ka visualiseerima. Ehk siis luuakse niimetud arvutusvõrgusti ja seda selles terves mahus, mis me oleme välise kuubikuga määranud. See, et arvutus läheb käima, sellele viitab ka, et ma näen nüüd uuesti jällegi enda kuubikud läbi paistmatuna ja siin kuvatakse ka nüüd vaikimisi parameeter, milleks on hetkel tuule kiirus, velocity magnitude. Nii et ma näen ka siin, et see maksimum väärtus on hetkel 28 meetrit sekundis. Lisaks sellele all kuvatakse nüüd convergence plot siin graafikul. Ma hakkan nägema nüüd erinevaid komponente, muuhulgas siis ka kiirusvektorite komponente, mida parandatakse, muudetakse erinevate iteratsioonide käigus. Neid iteratsioone, kui mitmenda juures ma hetkel olen, kuvab mulle ka selle graafiku üleosas kirje iteration ja ma näen ka seda omakorda riba peal iteration. Samal ajal, kui arvutus käivitatakse ja arvutus ka käib, saan ma lasta kuvada erinevaid arvutustulemusi. Eks ma ei ole piiratud sellega, et ma peaksin arvutuse lõppu ootama. Muuhulgas ma võin näiteks selle kuubiku uuesti peita, parem klõps ja outline. Seejärel võib olla huvitav mind hoopis mõni tasapind, mille peal ma soovin vaadata kiirusvektoreid, siis selleks on mul erinevad tulemuste analüüsi töövahendid riba peal results tasks. Ma valin näiteks planes. Nüüd seejärel mulle kuvatakse lisatahvel planes ja ma saan klikkida siin add nupul. Vaikimisi ma näen, et see on rist x teljega, aga minu eesmärk oleks, et see oleks risti z teljega. Seega ma teen lihtsalt vasaku kliki ja saan valida siit nüüd valikud z. Nüüd mõistagi ma saan seda tasapinda alla poole vastavast teljest tirida. Ja pilt hakkab juba hoopis huvitavamaks muutama, sellepärast, et ma näen nüüd jooksvalt tulemusi, nii nagu nad siis arvutuse käigus arenevad ja need värvitoonid vastavad legendile. Veel kord, convergence plot näitab mul erinevaid komponente ja sõltuvalt arvutustüübist. Osasid komponente ma ei peagi üldse jälgima või siis nad saavutavad stabiilsuse üsna ruttu. Mida tähendab stabiilsuse saavutamine? See tähendab seda, et see joon, mis siin liigub vasakult paremale, ei tõuse ega lange ühel hetkel. Ehk siis tuletis on null. Ja see ongi meie eesmärk. Juhul kui seda ei saavutata 100 iteratsiooni juures, mille me panime hetkel piiranguna, siis ilmselt me peaksime suurendama seda väärtust ja teostama uue arvutuse. Ja seejärel võrdlema ka tulemusi, kui palju need lõpptulemused üksteisest erinevad. Varasemates tarkvarades, kus me kasutasime siis beta-tarkvara või siis lihtsamat flow analysis tarkvara, meil ei olnud võimalik vaadata, kas ja millal meil saavutatakse lahendi stabiilsus. Oluline on seal rõhutada, et me peame ootama, kuniks me näeme, et meie arvutustulemus olulisel määral ei muutu. Ja see mitte muutumine väljendub ka värvitoonide jaotumises. Selles skeemis stabiilse lahendi juures jäävad parameetrite jaotumised mingil pinnal, tahul, samalaadseks. Mõistlik on mul võimalik parameetreid jooksult ka muuta. Saan klikkida legendi peal, parem klõps ja global result. Seejärel võtan siit näiteks static pressure. Seda sama saan ma teha ka üleval, mida ma soovin näha tasapinnal. Tasapinnal ma hetkel näen kiirust, velocity magnitude,
aga võin siit hüpikust võtta static pressure. Ja see läbi saan ma analüüsida välise tuulekanali arvutuse juures erinevaid rõhupiirkondasid, näiteks kus tekivad ülerõhu või alarõhu piirkonnad. Ja sellised arvutused annavad mulle parema ettekujutuse näiteks ka kuhu võiks luua ventilatsiooni avade sissetõmbed või omakorda väljapuhked. Võtan siit uuesti velocity magnitude ja ma saan ka seda visuaalset pilti redigeerida, võttes näiteks vector ja seejärel velocity vector. Ja ma näen nüüd vektoriaalselt ka, mis juhtub minu mudelis. Sõltuvalt arvuti võimekusest mõistagi võivad arvutused võtta aega ja olulise tähtsusega on ka mudeli keerukus. Seega seda laadi arvutuste läbiviimiseks on hea arvuti kriitilise tähtsusega. Me näeme, et meie arvutus hakkab stabiliseeruma, ehkki ilmselt see iteratsioonide arv võiks olla veidi suurem, et näha, mis juhtub kiiruse X komponendi ja Y komponendiga. Näeme, et Z komponent on enam vähem okei. Nii et väikene kartus siiski on, et lõpliku lahendina seda veel võtta ei saa, juhul kasutada 100 iteratsiooni. Kui arvutus on lõpetatud, siis kuvatakse meile jällegi kokkuvõtte ja näidatakse ka kirjet, et arvutus on lõpule jõudnud. Järgmine samm oleks mõistagi vaadata tulemusi erinevas esituses, aga enne kui me seda teeme, me vaatame ka, kuidas saame teist stsenaariumit siia lisada. Selleks ma teen hetkel siis CFD tarkvara akna väikeseks ja olen tagasi Autodesk Revit tarkvaras. Autodesk Revit tarkvaras ma lähen pealt vaatesse, minu põhjasuund on siis Y-telje suunalt ja ma soovin lisada siia ühe teise hoone. Ma lähen selleks Massing and Site paanile, võtan In Place Mass. Teavitatakse, et see ei ole hetkel näha, aga mis siis, klikin Close, Mask 6, klikin OK. Seejärel võtan siit Draw tahvlilt, näiteks ristküliku, teen see läbi uue lisatava hoone põhjapindala, klikin Modify peal ja seejärel valin selle perimeetri ning Create Form ja Solid Form ja seejärel Finish Mass. Ma võibolla joondan seda 3D objekti esmalt, nii nagu ka ta reaalselt siin enam vähem paikneb. Saaksin mõistagi kasutada ka aluskaarti, et seda täpsemalt paigutada, mis tõttu hetkel on see üldisem. Aga selliselt võiks see siis siin paikneda. Ma kontrollin kindlasti, et ka hoone oleks õigel kõrgusmärgil. Ma näen, et hetkel ta ei ole, sellepärast, et ma ei läinud õigele tasapinnale level ühele. Seega ma nihutan siit ka selle alla maapinna tasapinda. Ja ilmselt ka tõstan selle hoone kõrgust veidi, võibolla enam vähem olemas olevatega siis samal tasapinnal. Seejärel juba uuesti 3D vaatesse. Sellega ma olen enda disaini muutnud ja järgmine samm on, et ma saadan nüüd uue disaini jällegi simulatsiooni paketti. Kuna minu soov on siia samasse arvutusfaili luua ka uus stsenaarium, mis kaasab endas veidi muudetud mudelgraafikat või täiendatud mudelgraafikat, siis esmalt ma teengi olemasolevast stsenaariumist koopia. Ma valin disain ühe, teen parema klõpsu ja valin clone. Seejärel saan anda sellele nimetuse näiteks design 2 ja klikin OK. Selläbi ma olen loonud üks ühele koopia kõikide seadistustega, mis varasemalt sai disain ühes paika panna. Nüüd järgmine samm on see, et ma vähendan CFD tarkvara akent ja Revitis olles lisanud ka lisagraafika, mida ma soovin nüüd ka arvutustarkvarasse kaasata, klikin uuesti Launch Active Model peal. Kuna veel kord ma soovin olemasolevasse arvutusfaili lisada uue disaini stsenaariumi, siis ma valin siit alumises sektsioonist Hooned Simple ja ma näen, et siin on ka nüüd kirja Design 2, mille ma aktiivses sessioonis tegin just äsja. Seega ma valin Design 2 ja klikin seejärel nupul Update Design. Nüüd ma võin Reviti akna teha väiksemaks ja uuesti CFD tarkvaras. Ma valin enda õhuruumi esitava kuubiku, volume, parem klõps ja outline ning ma tõepoolest näen, et minu Design 2 kaasab endas ka lisa 3D mudelit hoonet. Ainus täiendus, mis ma pean veel siin tegema, on materjalide osas, sest kui ma vaatan vasakusse sektsiooni ja avan materjalide sektsiooni, siis ma näen, et mul on materjal E, mul on concrete, aga mul on ka unassigned. Kui ma teen selle siit lahti omakorda ja valin siin unassigned grupis olev objekti, siis tõepoolest minu uuel objektil ei ole ju automaatselt materjali lisatud. Seega ma saan seda teha ja pean ka tegema, enne kui arvutust läbi viima hakkan. Saan teha unassigned peal ka parema klõpsu juhul, kui neid objekte on siin rohkem kui üks.
parem klõps, edit ja seejärel type on solid ja name on concrete. Klikin apply. Nüüd ma näen, et unassigned sektsioon kadus ära. Kuna ääretingimused boundary conditions on paika pantud, siis ma võin liikuda jälle arvutuse juurde. Aga nüüd siis design kahe arvutuse juurde. Enne veel, aga ma salvestan ka enda tseeni ja arvutusmudeli. Klikides nupul save ja nüüd seejärel solve. Jällegi ma saan valida maksimaalse iteratsioonide arvu, mis on hetkel 100. Panen ka tähele seda, et mul on võimalik jätkata enda arvutust sealt, kus ma eelnevalt lõpetasin. Ehk siis continue from on 100. Iteratsioonil. Aga kuna mina hetkel soovin alustada täiesti nullist, kaasates ka olemasolevat uut hoonet, siis ma võtan siit null ja seejärel klikin juba nupul solve. Küsitakse minu käest veel üle, et kas ma tõesti eelnevaid tulemusi soovin kustutada design kahe juures, siis klikin yes ja soovin küll. Jällegi viiakse läbi täiendavad sammud mudeli konverteerimiseks, mahumudeli loomiseks ja arvutus võib alata. Jällegi ma näen all sektsioonis convergence plot ja minu eesmärk on taas jällegi, et need komponendid muutuksid nii-öelda sirgjooneks. Steady state arvutuste juures on see nagu peamiseks kontrolliks, et meie arvutus on stabiilse lahendini jõudnud. Kui teeksime mitte statsionaalset arvutust, siis mõistagi me ei saa seda vaadata kui stabiilse lahendi väljundina. Aga ka seekord ma lasen arvutuse läbi viia lõpuni kuni 100 iteratsioonini ja seejärel juba vaatame, millised on võimalused neid tulemusi siin lihtsalt oma vahel võrrelda. Seega vahepealsel ajal ma võin jällegi muuta, mida ma soovin parasjagu arvutustulemustena näha või siis vahetulemustena. Teen esmalt siin parema klõpsu ja võtan outline. Võibolla soovin jälle lisada tasapinna, planes, seejärel klikin add, valin seti ja panen selle endale meelepärasele kõrgusmärgile. Me näeme, et selles arvutuses on see lõpppilt veidi parem iteratsioonide mõttes, siis arvutus on sellega lõpetatud. Nüüd on mul siis hetkel kaks erinevat disaini. Saan liikuda ühe peale ja vaadata selle tulemusi. Results, planes ja mul on ka design kaks tulemused. Results, planes. Mul on võimalik kuvada nüüd võrdluse töövahend, mis kannab nimetust Decision Center ja seejärel saan üle kanda näiteks erinevatest stsenaariumitest pilte, mida on mugav oma vahel siis võrrelda või saata näiteks tellijana. Klikin Summary Image, seejärel teen siin parema klõpsu, Update Image ja nagu ma näen, on mul nüüd siin alumises sektsioonis erinevate stsenaariumite tulemused, saan need oma vahel võrrelda, vastavalt eemaldada, mis mõju või efekti erinev disaini lahendus omab. Lisaks sellele ma saan tulemuste juures kasutada veel erinevaid visuaalseid või visuaalsemaid esitusviise. Näiteks kui ma lähen uuesti disain kahe peale, scenario 1, results, mul on võimalik lisaks planes töövahendile võtta ka ISO surfaces. Saan jällegi klikkida nupul add, ma saan luua sellise pinna, mis siis esitab jällegi erinevaid kiirusvektoreid. Hetkel võtan selle remove nupuga ära. Kui nüüd vaadata omakorda seda vahetasapinda, siis ka vahetasapinnal me saame teha seadistusi uuesti planes peale. Mul on võimalik kuvada siin ka õhuvoolu jooned. Klikin nupul traces, seejärel avanevas dialoogis. Võtan siit rectangular grid, ühtlase jaotusega punktid, mille vahel siis liikumist analüüsitakse ja kuvatakse joonena. Use grid spacing, add traceset ja seejärel näen sellises visuaalsemas esituses, mis moodi hetkel need õhuvoolud hoonete vahel liiguvad. Ja mõistagi nende voolujoonte tihedust on võimalik mul muuta. Sellega ma tõmban ka antud video otsad kokku ja edasites videotes me vaatame veel lisavõimalusi ka tulemuste failide lõikes.